Мен Нұрболат Төкенұлы, Тарбатаймақ, Төрбетші, Даудан, Үш қарасы ауылы, Ласбай қыстағының тұрғынымын. 2012 жылы Қазақстан қоныс аударып, қазір Қазақстан азаматымын. Менің арыз берудегі себебім, мемлекеттің 99 жылдан 2029 жылға дейін 4 жансанға 22 мың жер суармалы заңды берілген. Осы жерімді 2019 жылдан бері пайдалана алмай келемін. Сол себепті қарқаралық сотта қарқаралық адам құқығын қорғау органдарына 2019 жылдан 2029 жылға дейін келісім шарт бойынша осы жерінің қаражатын алып беруді сұраймын. 2023 бірінші айдың 3-ші.